Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op de Nederlande op Plattdüütsch. Ja, dat mit de Düngen, dat heff ik nu ja lehrt, dat ik dor en lüttjen Fehler maakt heff. Dor harr wi in'n letzten Deel dat Feld dor maakt. Un jetzt laat ik eerstmal hum hier arbeiden. Dat is Feld 21. Dat heff ik ja noch ünner Feldarbeit, 6 Meter heff ik dat noch. Dat mutt ik denn naher aver ok ännern, aver dat. Dat kriegt wi denn woll hen. Wat hett de nu denn woll för? Wacht, ik maak dat even anners. De Steed, de laat ik naher sowieso nich infohren. Am eersten Wegpunkt, genau, musst du anfangen, so. Ja, dat weet ik ja, dat dat funktioneert. Denn kann ik mi ja al den Ploog besorgen un dat nächste Feld plögen hier. Wobi, mi de Plögeree, dor mutt ik mi ok wat infallen laten. Hier dor achtern liggen noch Ballen von mien Fehlversuch, de optostapeln. Wo ik mi so mit argert heff. So. Ik heff GPS noch an hier. Ja, dat mutt ok noch plöögt worrn. Aver so wiet bün ik noch nich. Ik mutt dat hier plögen. Fangen wi hier so an, wa? Dicht an de Kante. Duck. Jo. Un Action. Na ja, dor harr ik en beten na. Also, jo. Ja, dat is nu weer Arbeit von 2 Stunnen. Mindestens. Sall ik jo mal weer argern un dat komplett opteken? Ja, ik glööv, dat lockt lever, wa? Hier, Kolleeg dor achtern is so flietig. Nee, hier rin. Na, spring üm. Geiht doch. Ja. Dat geiht, dat geiht. Dat lett goot. So. Been hooch, trügglehnen un Nickerchen. Ja, ja, so is dat Leven. Ey, dat regent nich mehr. Sauber, sauber, sauber. Of dat woll dröge blifft. Nu bruuk ik 'ne, nu fehlt mi 'ne Zugmaschine, denn kunn ik wieder. Ah, ik bruuk en Offohrer. Aver man weet ja nie, wo lang dat dröge blifft, ne? Sobald he dor achtern fertig is, mutt he offohren. Ik hoop, dat he nich so lange bruukt. Also, hack de, oh, ik bruuk so 'ne Billigzugmaschine bruuk ik to'n Offohren, genau. Dat reicht doch. Oh. Ja. Dor mutt ik mi wat överleggen. Aver dat kriegt wi schon hen. So, ik bün hier fast dör. Fast dör. Ha, ik bün jüst noch mit annern Offohrer hen switcht un hebb dorbi vergeten, dat de GPS utrasten deit, wenn man de Trecker verlaten deit. Poor Bahnen noch, denn hebb ik. Ja, bi Feld hier 21, dor achtern bün ik fertig mit seien. Dor hett de Hölper so ophöört. Ach nee. Ach. Hebb ik mi in de Richtung verdoon. Oh Mann, ey. Ja. Ik worr mööd, worr Tiet, dat ik op Bett kaam. So, hier geiht wieder. Nu word us Konto ok so langsam en beten mehr. Ach ja. Irgendwann is doch goot ween mit Arbeiden. Dat gung ja noch wat zackig hier mit de Plögeree. De Spoor, de plöög ik jetzt nich noch mal na. So. Na kumm, beweeg di. Bün dor wenig in ween. So. Hier, de is al weer blockeert dör den Offohrer. Woran kann dat liggen? De arbeidt nich mit Courseplay tosamen. Hier, nu geiht dat weer. Wat hebbt de beiden nu denn woll vör? Also, ik mag hier gor nich henkieken. Ja, dat is mi. In Zukunft do ik weer sülvst fohren. Dat gefallt mi nich mit de. Dit gefallt mi nich. Aver is dat nu en Acker hier fertig maken? Un denn is ok Fieravend. So. De Offahrer von Courseplay loopt goot. Oder ik mutt mit den alternativen Helper. Kieken, wat de dorto seggt. Ach. Ja. So, hier kummt ok noch Gas op. Hooch mit di. Mensch. Heff de Bahn doch richtig erwischt. So. Ik glööv, hier maak ik noch mal en Grasstriepen dran lang. Dat körte Stück hier. So, fertig. Dat weer 't. Ja, so, un wenn ji weten wüllt, wo 't wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.